Ushif Kumar Gautam ubra syak kenok don keti hakmat halor kajing syak penyap juk menteri barim bat nongelam ke NCP ubaba sidiki ubala pla bahadin bala syak siat ulai yang syaba jong kalila vati hospital kajaka bala penkit ute urusan perthai ban pentikna la ulayap ni ulai imna kate kajing syak thambor ong kipulin ute unong siat ubala kelas state ya kajan pong jong hadin bala dep siat ulai thu akipulin ba ulai yang syaba jong ka hospital hadu ulai 4 minit hapdeng kipat ba ula phet no na kane kajaka tang mareti ba usidiki ula dan hapdeng kajing mensau ka bajur bah usidiki hindu ata ula syak siat yap habandra ha Mumbai ha ka khat arterik urisa baladap ha kapor khandai baje minmit ong kipuliat ula syak siat hadu arteli kikuli na kibenta ka syadam hadin bala penkit no eu marma shalila bati hospital ha ka ba ula khlat no tang hadin kato kat nepor katkum kajing athu jong une unong syak kanok don keti ulong baning kong ulade bane kendu ekinong yarap jong udhar marat kasyap bat ugormal sing ha station rail ha ujan hakaba uwe udekhat jaga kenhun duna bisnoy ude banela meki sha ubaishno devi kipulit ka Mumbai crime branch bat ka special task force na Uttar Pradesh kelakam ya ugotam ringkat bat anorak kasyap ujayan prakash tripathi akai sri vastaba bat akilendra pratap singh hajan kaput ke Nepal ugotam hadin balale ekatika kam thombor ulale shagorla na kajaka belajar ka jingja ulaki wakawe karel ka balai shathin bat nangta ula phetno shapune haka balai thu bola bretno eka mobile phone jong ula sa shapune kumbahen news ngi bat nangta ulale shajhansi jong ka Uttar Pradesh bat shalaknau haka sngi ublela lab ugotam bola shongri haka te kashnong kabadon kumbashi phau hadu ka santeli ki yingret kabajangai kumbashi phau kilometer nanan para kashnong ha Uttar Pradesh Ushif Kumar Gautam ubra syak kanok don keti hakmat halor kajing syak penyap juk menteri barim bat nongelam ke NCP ubaba sidiki ubala pla bahadin bala syak siat ulai yang syaba jong kalila vati hospital kajaka bala penkit ute urusan perthai ban pentikna la ulayap ni ulai imna kate kajing syak thambor ong kipulin